Nat. Salut. Salut Donovan. Énorme ça, hein. Une petite chambre ici. La chambre du maître. Ouh, il est tout nu. Ah ouais, mais il y a un contre-jour. On va sortir. Bon bah nous voilà à Super Morzine, c'est ça? Super Morzine. Super Morzine. Bah c'est vraiment super. Les impressions maintenant. Oh, il fait meilleur que l'année passée. C'est pas très difficile en même temps. Non, c'est pas vrai. It's like a family tree, part of you and part of me. And if we should separate, go your own way, I won't wait. Bring the funk back.
I saw another day, only to scream into the night. Nothing ever tries to change, even if I want to realize. 'Cause I've been sitting here, same old ways, taking off without the same mistake. Darling, where you going? Won't be as simple for you. If I saw another day, only to scream into the night. Nothing ever tries to change, even if I want to realize. 'Cause I've been sitting here, same old way, taking off without the same mistake. Can I leave it all behind? Follow all the leading signs. Let the darkness grow in, and the light is closing. Darling, where you going? Ah, on a une nouvelle? Won't be as simple Jour. for C'est pas ton endroit ici, hein? C'est pas pour toi ici. Yeah, Emile! Ouh. Apéro, apéro. Il met la pression, Emilien. Il met... Ouh, stop. Ça va? Pas de soucis. J'avais dit tu mettais trop la pression, Emilien. Il y a moyen, ça arrive vraiment. Tout à la fin. Pauvre gars.